Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabikun, bagaimana keadaannya hari ini? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat. Baiklah, di sini kami akan menayangkan video sosialisasi 6 langkah cuci tangan dan etika batuk yang benar. Video yang pertama adalah 6 langkah cuci tangan. Sebelum cuci tangan, kita diharuskan untuk melepaskan perhiasan dan aksesoris yang ada di tangan. Langkah cuci tangan yang pertama, ratakan sabun dengan menggosok pada kedua telapak tangan. 2. Gosok punggung tangan dan sela-sela jari, lakukan pada kedua tangan. 3. Gosok kedua telapak dan sela-sela jari kedua tangan. 4. Gosok punggung jari kedua tangan dengan posisi tangan saling mengunci. 5. Gosok ibu jari kiri dengan diputar dalam genggaman tangan kanan. Lakukan juga pada tangan satunya. 6. Usap ujung kuku tangan kanan dengan diputar di telapak tangan kiri. Lakukan juga pada tangan satunya, kemudian dibilas. Lalu, pakai tisu yang kering dan tisu dibuang ke tempat sampah. Video selanjutnya adalah etika batuk yang benar. Etika batuk. 1. Gunakan masker. 2. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. 3. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. 4. Jangan lupa membuang di tempat sampah tisu yang telah digunakan. Lalu cucilah tangan dengan air mengalir atau dengan hand scrub. Demikian video 6 langkah cuci tangan dan etika batuk yang benar. Semoga kita dapat mengaplikasikannya ke dalam kegiatan sehari-hari. Tetap berperilaku hidup bersih dan sehat, dan kami ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.